Vinella, Vinella! Senta, Vinella, volevamo dirle le imitazioni sue non sono piaciute affatto e quindi la preghiamo di non farle più Ma io... Che cos'è? Maiale, è l'unico che sa fare Maialino pugliese Pugliese, invece questo della Maremma Senta, questo lo sa fare Scusi per curiosità Mi faccio un po' quello pugliese? Sono uguali? No, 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 no Ah, ma diversi Questo è pugliese Più del nord Quello Maremma non è giù Vabbè, vabbè C'è questa A che trasforma in E E' un esperto in maiali E' come Berry Poi c'è il gallo fiorentino E' il gallo pugliese? Ma vada via Ma che cosa... Marmotta, la safari è una marmotta? Sì, sì, sì Vinella, ma che stupidaggine ci fa dire Ma che marmotta è quella? Dorme sempre Oppure anche, come si chiama, la tartaruga La tartaruga Mai sentite una tartaruga fare queste cose? Sì, sì Il mandrillo lo sa fare lei? Eh, il mandrillo, sì, sì Come fa? È meglio? Sì, sì Ma io non l'ho mai visto Quello là, strano, quel porco spino Ha visto tu quegli spinoni? Sì Cosa fare? Non l'ho mai visto io E poi prende velocità Prende velocità Ah, il porco spino Prima di partire Ma questo comunque chi lo fa? Il porco o lo spino? No, sono tutti e due Ah, l'armadillo? Eh, l'armadillo fa Ma... Ma si fa l'armadillo E l'armadio come fa? Ah, beh Quando cicola Sì, sì, sì Senti, il pitone lo sa fare Quello è difficile Eh, il pitone Pio A U Pio A U Il pitone Pio A U E il pitone No, no Lo sapevo che dicevi E pure tu Il leone A A A Ma il leone non si può fare Non si può fare Non si può fare No, ma poi è facile Il leone lo sa fare tutto Ah, già pensavo là Ah, no, no No, la La puzzola La puzzola come fa? Zippa Pum Zippa Pum Zippa Pum Zippa Pum Ma quella è la puzzola Il finale? Sì, sì Poi il gatto è incavolato Ehi, l'arro Ma questo già viene meglio E il pesce sega come fa? Il pesce sega Ma niente affatto Ma che cosa dice? Viene Non lo sa fare È un pesce È muto È un pesce spada No, questo l'ha già fatto No, no, no Niente, non va il pesce spada No, no Pesce martello come fa? Secondo lei Il pesce martello Vienella Che cosa diavolo fa? Io ora vorrei farvi sentire Niente Non le faccio Mi appometto No, no, arrivederla Vienella Per carità Arrivederla Arrivederla No, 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 no No, no, no